Chuna baudime mi ne, zai ushersme ne, tinggube ge mi bam ge ntau ra da. Zai mpuiki ze mbia bi ra mpuiki ge sap kedang. Tai ze mero teigu ra brama teigu lu ze. Duinei pau ya hai du. Pula pe du ya hai du. Za, ntau, hegia ki du nang le ze ntau ai lei, ntau ai dau wi de lei cheube. Zai baudime du, pe ma pie ze anui, mi bam hang pui lu ze ntau ai ra da. Zai. Rakia kechîngme, rakia chîngme, rakia chîngme nangnui du aya. Nreibe se kia chu rangge, rai da rakia chîngme. Anui pau hingmam pe du ya hari. Chuna heleu pe kilam gene merua pungwangbe apai, zai ndaikau kau pungwangbe kacheube suna, heleu pe kilam gene suna rang ai ra pibe da. Hello. Chine, anui leupui kilam gene, kecheîne leu su du, kero teiwangbe ze, talia da, mi ngau tau lak kero da, mi ki kelak siabe ziegene, mâ pela na ne, pa libe pe sie, pe zai teiwang ra dui da kane nsang lak tibe ziegene, kecheîne ge cheu ze pe sie tewpui ai ya, tewpui ze, tew nsang ai ra bam ge teiwang ai da, hepai, teiwang aibe ge pai pela ne, rengeu mengeu, zai nruibum 115. 215, zai ai kebak pei ze, 2400 mi, aina ne ze, a ki leumpui kilam gene, teiwang aibe da. Pi du kecheîne leu su du takpungbe ke lei, anui pau pai ting a, takpung da. tangka ne pung da le su du anui, pui kiting tew di ra ga, aigumbe tew wang lak di ze, hebi hing kai mengeube kecheîne ge, kese tewpui tew nsang ai da. Aize, kilung lam gene tew wang aibe tak ze chi ai salia da, aize da. Chunane, apau Meroza nui tew wangbe chi da. Daze apau Meroza kilung me bambe tei mi chang ai ra da. Pebam ze rehei, ushers me ne rehei da zai. Samui tane pelungme gu rang ge tu da. Zai, anui chi ra suna anui gu program su da. Daze aige kemui ki pe pe gene anui ten ru ma ra. Ten ru ra nang zena wi pechai, pe hiame ne, mpui ra lei ka.